الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. Ткъа АллахӀа Шена лиънехь ма لانتصر منهم, цу керста нахана тӀехь шуна гӀо дина хир ма дара, ولكن, делахь а, ليبلو بعضكم ببعض, шух цхьаберш вукхарца зерхьама дара и дерриге. والذين قتلوا في سبيل الله, ткъа АллахӀан новкъахь дӀакхелхинарш ма فلن يضل أعمالهم, цара динарг эрна довр дац шуна, и дайна дац шуна, боху АллахӀа Шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Кху аятехь ма-дарра дуьйцу вайна АллахӀа тахана вайна юкъахь хӀоьттина долу хьал. АллахӀана ца оьшу вайгара хӀумма, вайгара гӀо оьшуш вац АллахӀ бохучарна жоп а луш. АллахӀана-м ца оьшу дера вайгара хӀумма, Шена лиъча-м АллахӀа цхьана дийнахь лур бара массо а бусулба нахана кху дуьнен тӀехь толам. ولكن, делахь а, ليبلو بعضكم ببعض, и дерриге хуьлуш дерг шух цхьаберш вукхарца зерхьама. Муьлха агӀо лоций хьо муьлхачу агӀора хӀутта хьажархьама, хьо зуьйш ду хьуна и дерриге, боху АллахӀа. Пайхамар агӀора ваьлла, цуьнан сий тӀе хӀутта хьо, я Макрон агӀора ваьлла, цуьнан терроризм тӀе хӀутта хьо хьажа, цуьнах хьо зерхьама ду и дерриге, боху АллахӀа. Хьоьгара хӀумма а оьшуш дац, ахь хӀун до хьожуш, хьайн меттиг хьоьга хьайга билгал яккхийтархьама хуьлуьйтуш ду ша и дерриге, боху АллахӀа. Ткъа Макрон агӀо хӀоттий, пайхамар сий тӀе хӀоьттинчун терроризм хьайна ма-луъу баха, فلن يضل أعمالهم, цара динарг ма эрна дайна дац хьуна, боху АллахӀа. Ахь хӀун терроризм, радикализм йийцарха, цо динчун ахь деш зе дац хьуна, хьайн меттиг ю ахь билгал еш ерг. ТӀаккха вай хьалха а билгал ма-дарра, цу кӀанта динарг цуьнан догӀа гӀург ду, Делан шарӀано билгал дина хьукм ду иза. Амма и цуьнан болх бацара, цо и дар нийса дацара. ХӀунда аьлча и саннарг дича, цуьнан тӀаьхьалонах хуьлуш долу зе доккхох а хуьлу пайданал а. Муха, хӀун зе ду цуьнах долуш дерг аьлча, вай дуьйцуш долу зе дац цигахь стагана кехат ца даларий, важа цу махкара араваккхарий. Мелхо а цуьнах хуьлуш долу зе, и керста нах шайн боьхалли тӀехь кхин а сов бовлар, вайна ма-гарра цара дӀакъуьйлуш долу маьждигаш, яржайо и шайн боьхалла. И шаьш дехкина долу суьрташ оцу боьхаллехь а кхин а сов бовлу уьш кху динан дуьхьал. Цуьнах зе хуьлу. Церах цхьаъ вен ма вийнехь, уьш кхера а белла дӀасовцуш балахьара, тӀаккха хӀара зе дийца дезар дацара. Цундела и зе ца далийтархьама цу тайпа долу хӀума шарӀано паччахьна тӀедиллина ду. И шена тӀера декхар кхочушдеш бусулбанех паччахь валахь, цо ша кхочушдийр ду шен декхар. Шен декхар цо кхочуш ца дахь, цунах жоп а цо ша лур ду АллахӀан гергахь. Ткъа вайна тӀехь цу тайпа дерг леладар дац, хӀунда аьлча цуьнан тӀаьхьало вай дийцина долу зе хуьлун дела. Амма хуьлург хила даьлла, кӀант дӀакхелхина, тӀаккха вай лаца езаш йолу агӀо хӀун ю? И санна дерг кхечуьнга а ца дайта, иштта дерг дар нийса ца хилар, цунах хуьлуш долу зе, Делан шарӀангахь и муха хила дезаш ду, нахана билгал дар, амма цхьана а кепара яц вай лаца езаш йолу агӀо, цо динарг терроризм ю бахар. Дала чӀогӀа зуьйш ду вай хӀокху тӀаьхьара хуьлучу белхашкахь. Цхьа а да ца хили вист, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боьха суьрташ дехкича, Къуръан сийсаз дича, цу хьокъехь ца язйи цхьаммо а цхьа статья, я Макронан заявлени ца ди, ма баха тхан нах меттах. ОьгӀаз ваханчохь хӀун а дийриг ша деш дерг нийса ду, дац къасто ца хуург, бес-бесара хуьлу нах ма де питана аьлла, Макроне ца ди цхьаммо заявлени. ХӀай цу керстанийн махкахь хьо вехаш валахь, низамехь хьоьга ма лела ма ца бах цхьаммо а, хьайн низамехь хила. Делахь и церан низам чуьра ара а ца волуш заявлени ма далора Макронан, ма де хӀара питана аьлла. ЧӀогӀа демократи, свобода слова ю ца бах аша шаьш долчехь. И цхьаъ ду. ШолгӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и суьрташ дахкале масех де хьалха нохчийн кӀантана йиттича, тӀаккха хӀунда дицделлера шуна шаьш керстанийн махкахь хилар, церан шайн низамаш хилар, шаьш неӀ тоьхна чу дита аьлла цига чу дахана хилар, демократи пачхьалкхехь шаьш дехаш хилар, шайх муьлхха а вала а, шайн керах церах муьлхха а вала а йиш юй, билггал шайна хуушехь, дерриге низам дохош, демократи коьрта чуьра охьа а йиллина вовшах ма кхеттера верриге. Юха и карикатураш ехкина масех де далале, цӀахь нохчийн кӀантана шишаца сий тӀекхуьучу, тӀаккха а ма велира верриге меттах заявленеш деш, видеош еш орцах. Цуьнах шаьш бист хилар кхерам шайна кхин а чӀогӀа боллушехь. Амма цу шинне хьола юкъахь пайхамар сий нисделча, тап аьлла тийна ду хьал. Дерриге хӀун ду: «ولو يشاء الله لانتصر منهم». АллахӀа Шен лиъча-м шуна гӀо дийр ма дара цу керста нахана дуьхьал, и Макронна а шен Франци царна хьаькхна дӀа а воккхуш. ولكن, делахь а, ليبلو بعضكم ببعض, шух цхьаберш вукхаьрца царна зерхьама дара и дерриге. Мила ву пайхамарсий тӀехӀуттур верг хьажархьама, хӀинццалц кхерам боллушехь айхьа динарг, хьо неӀ тоьхна чувахана йолчу пачхьалкхан низам дохош айхьа динарг, я и низам ца дохош хьайга далург мукъана а ахьа дой хьажархьама. Цул тӀаьхьа и деш цхьаъ ваьлча, ахьа муьлха агӀо лоцу а хьажархьама, ليبلو بعضكم ببعض, шух цхьаберш вукхаьрца зерхьама дара и дерриге. Тахана цу Макронан ма чӀогӀа орцах девлла шу. Муха дагӀдохку шу къемат дийнахь пайхамарна хьалха, муьлха юьхьаца хӀиттадохку шу цунна дуьхьал? Цуьнан сий тӀехӀоьттинарг террорист ву бохуш шаьш лебина маттаца, статьяш яздина куьйгашца. Мел сийсаза ши куьг хила деза пайхамаран сий тӀехӀоьттинчун терроризм кхайкхош, цуьнан сий бехдинчу боьхачу хӀуманна кадам беш статья язлуш долу ши куьг мел сийсаза хила деза, муха лур ду цу шина куьйге салам а? Цхьа а ма вац хьоьга цу боьхачу хӀуманна кадам бе бохуш, я вукху агӀонна терроризм кхайкхае бохуш. Хьо реза вацахь, Ӏад мукъане а хӀунда ца Ӏа, цу керста нахана хьалха мукъане а жимма яхь хӀунда яц шу? Цу керста нахана шаьш дош хетар доций хӀунда ца хаьа шуна? Шайн пайхамаран сий тӀехӀоьттинчун дуьхьал митингаш еш, статьяш язъеш, видеош йохуш, терроризм шаьш кхайкхийча. Я оцу дерригенах Макрон реза ван гӀерта шу? Макрон шуна реза маца хир ву, Дала Къуръан чохь дуьйцу шуна, ладогӀийша: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». Хьуна жуьгтий а, жаӀарна Ӏибадат дийраш цкъа а хир ма бац уьш хьуна реза, «حتى تتبع ملتهم», хьо церан дине валлалц. Ахь мел чӀогӀа и терроризм ю бохуш кхайкхамаш барх, ахь мел еха статьяш язъярх, хьо мел чӀогӀа доггах воьлхуш цу митинге хиттарх, хьуна Макрон реза хир вац хьуна, ахь са а ма тийса. Хьуна Макрон реза хир верг хӀара цхьа хӀума ду хьуна, «حتى تتبع ملتهم», хьо церан дине валар. Коча жаӀар оллий, я жуьгтий кӀажар яй Макронан дуьхьал хӀоттий, яц цу кӀанта динарг терроризм ала, ас дош ло хьуна, Макрон хьох пӀелг хӀуттур ца хилар. Амма хьо бусулба а волуш, уьш хьайна реза хилар я ахь са а ма тийса, АллахӀа боху иза, ас ца боху. ТӀаккха хӀунда хуьлу хьо оццул сийсаза Макрон реза ван гӀерташ, хьайн дин, пайхамар сий когаш буха а диллина? Хьоьга ца боху ара а валий, цхьа а ве ца боху, я цхьаьнций тӀом бе ца боху хьоьга, я и леладар нийса ду а ца боху вай юха. Делахь ша цу хьоле ваьккхинчо динарг терроризм ю бохуш ма кхайкхадехьа. Ийман дацахь, яхь мукъане а хилахь цу керста нахана хьалха, бусулба ву аьлла цӀе ма ю хьан. Юха кхечу агӀоно мохь бетта, политик ю, вай использовать деш ду, тӀам кӀел кхуьйсуш ду юха а бохуш. ТӀом ца безий хьуна? АллахӀа бохучуьнга ладогӀа: «ولا يزالون يقاتلونكم». И керста нах шуьца тӀом бечара, цкъа а уьш совцур бац шуна, «حتى يردوكم عن دينكم», шу шайн динах юхадовллалц, «إن استطاعوا», шайн ницкъ кхачахь. Юха а хьайн коча жаӀар оллий аравалахь, хьоьца тӀом бац хьуна цхьанний керстана я Макроний. Амма ахьа, хьо бусулба ву бахий, тӀаккха Дала боху хьоьга: «ولا يزالون يقاتلونكم», шуьца тӀом бечара уьш цкъа а совцур бац, АллахӀа боху иза, ас ца боху. Дешийша Къуръан, шаьш мел лелочун жоп карор ду шуна цу чохь. Я хӀокху вай мел дийцинчун юкъахь воцучу Макронца болу безам пайхамарца болчул а совбаьлла лела хьо. ТӀаккха хьуна а ду хьуна жоп цу Къуръан чохь: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Шух муьлхха а и керста нах безаш, царна тӀехуьттуш верг, «فإنه منهم», уьш берриг ву шуна иза. Нагахь кху юкъара хьо валахь, пайхамарера хьуна боху кхин а кхаа буса: «المرء مع من أحب», хӀора а хир ву къематдийнахь шена дукха безачаьрца. Ткъа цхьа кхин агӀонаш ю, дин девзаш, ца девзаш, пайхамар мичахь дина и санна дерг, шена луьйш нах боллушехь цкъа а ца дина пайхамар цу тайпа дерг, динах хӀума дац иза бохуш. Цхьа жима юхадерза, хӀай нах. Ма кхолла Делан динан тӀе харцо шайна ца хуург дуьйцуш. Вийна дера пайхамар сий тӀе кхевдинарг пайхамар замангахь, пайхамар омурца, дуккха а ду цуьнан далилаш. Ца вуьйш Ӏаш меттиг а хилла, цуьнан а шен маслахьатан, уьш юха билгалдийр ду вай. Амма пайхамар сий тӀе кхевдинарг, цуьнан лийнарг вер, иза кху умматехь хилла иджмаӀ ду. Кху умматера массо а Ӏелимнех барт хилла хӀума ду иза. Имам Ибнул Мунзирс боху, 241-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу Ӏабдул-ВаххӀаб ибн Таймия, ала СаӀуд хӀокху дуьнен чохь хир бу аьлла дуьйцуш доцучу хенахь, 100 шераш хьалха хилла волу Ибнул Мунзирс боху: وأجمعوا, массо а Ӏелимнех барт хилла хьуна, على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар лийнарг, цуьнан сий тӀе кхевдинарг, أن له القتل, и вуьйш хилар, и вен везаш хилар тӀехь хӀокху умматийн барт хилла ду хьуна боху. Бусулба а волуш стаг пайхамар сий тӀе кхевдинехь, и вен везаш хилар тӀехь къовсам бан а бац кху умматехь. Амма керста стаг пайхамар сий тӀе кхевдича, цу хьокъехь боху Ибнул Мунзирс юха а: أجمع عوام أهل العلم, дуккха а Ӏелимнех барт хилла хьуна, على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар лийнарг, يقتل, и вуьйш ву аьлла. 241-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу имам Ибнул Мунзирс боху иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: وممن قال ذلك, изза аьлла хьуна Малик ибн Анас, имам Малик, малики мазхӀаб да волу, 93-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. Иштта, والليث, имам Лайс, 99-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. وأحمد, иштта имам Ахьмад, хьанбали мазхӀаб да волу, 164-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. وإسحاق, иштта имам Исхьакъ ибн РахӀавайс, 161-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. وهو مذهب الشافعي, иза имам ШафиӀи мазхӀаб ду хьуна, 150-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу. ХӀун олу вай хӀокху массарна а, Ибн Тайми, Ӏабдул-ВаххӀаб, Алу СаӀуд дуьнен чу а бовлий бӀешераш хьалха дӀакхелхина болу хӀокху имамаш хьокъехь хӀун олу вай, хӀорш бу хавариж? Жестокость ю иза, хӀорш ца кхета иштта долчух. ХӀун къамел ду иза? И жестокость хӀокху дуьнен чохь хьанна хилча а, Франци пачхьалкхан яций иза-м жестокость? БӀаьннашкахь адамийн коьртош Жазаири пачхьалкхера дуьйна, Франци пачхьалкхе схьадеана, тахана а цхьаьна уьш музей чохь латтош, цу Жазаир пачхьалкхо хӀинца а шайга дӀадехча а царна дӀа а ца луш Ӏаш йолу Франци пачхьалкхан яций иза-м жестокость? Аша ойла йой, бӀаьннашкахь цу музей чохь тахана а цхьаьна лаьтташ долу и кортош, цара уьш цу чу муха хӀиттийна ду? Я мичара схьадеана ду? Адаман тӀера схьа а баьккхина дӀахӀоттийна баций иза-м? Я бахкабелла тӀера жижиг, мозг латто яаллалц латта буха а боьллина латтийна схьала а баьккхина дӀахӀоттийна а бац. Ахь сурт хӀоттаде хӀинца хьайн коьрта чохь, цара цу тӀера чӀуьраш охьадогӀуш, мозг дӀайоккхуш, бӀаьрг арабоккхуш. Иштта цӀана а еш, бӀаьннашкахь туьтеш чу дӀахӀиттийна музей йолчу Франци пачхьалкхан хӀун жестокость ю иза? Я и цхьаъ бен ца вийна аьлла ю и жестокость Франци пачхьалкхо 7 миллион, ах миллион вуьйчу хенахь? Яц дера Францис лелош йолу жестокость ислам дино къобалъеш, я ислам дино цкъа а шен тарихехь лелийна цхьана а къоман тӀехь? Шеко а яц пайхамар хилар Ӏаламах къинхетам беш АллахӀа ваийтина. Делахь а хӀора хӀуманна ма ду шен доза. Хьаькхна долчу цӀен сиззал тӀехваьлларг сацо везаш, вуьйчехь вуьйш даккха дезачохь куьг доккхуш. Юха а вай ца баккха цу тайпа долу хӀуманаш хьенан-хьенан а лело йиш ю, я уьш лелор нийса ду. Уьш бусулбанех паччахьо лело дезаш Дала цунна тӀедехкина белхаш ду. Амма дан дезаш долу хӀума ша дан дезаш ца хиллехь а, цунна тӀаьхьалонах хир долу зе дуста а ца хиъна, цхьа а шайн низам доцучу Франци пачхьалкхо меттах а ваьккхина, кӀант пайхамар сий тӀехӀоттар и терроризм ю ма баха, я и Делан динера хӀума дац а ма баха, я пайхамар замангахь лелийна хӀума дац а ма баха. И хилар а, цуьнан далилаш а юха тӀаьхьа билгалдийр ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.